بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله, e bann ki ena iman, ena enn frayer pou zot Rab, per zot Rab, حق تقاته, kouma bizin per li. Ena enn vre lafrayer pou zot Rab. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. E napa mor exsepte an soumision à la volonté d'Allah. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا ربكم, e bann dimoun, ena enn frayer pou zot Rab, per zot Rab, الذي خلقكم من نفس واحدة, celui ki finn kre zot apartir enn sel nafs, enn sel et, Adam alayhi salam. وخلق منها زوجها, apartir sa enn nafs la, li kre so konpagn, so epouz, Hawa alayha salam. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, e apartir sa de la, li finn kre boukou zom e boukou madam. واتقوا الله, per zot Rab, الذي تساءلون به والأرحام, par la grâce de qui zot fer zot bann demann e respekte les liens de parenté. إن الله كان عليكم رقيبا, certainement Allah subhanahu wa ta'ala li obzerv zot de très près. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله, e bann ki ena iman, ena enn frayer pou zot Rab, per zot Rab, وقولوا قولا سديدا, koz sa ki drwat, sa ki zis, sa ki korek. يصلح لكم أعمالكم, li pou amelior zot bann aksion. ويغفر لكم ذنوبكم, li pou pardonn zot zot bann pese. ومن يطع الله ورسوله, celui qui obéit à Allah avec son messager, فقد فاز فوزا عظيما, li sir ki li pou fer enn gran reisit. Toudabor, mo ser frer e ser, nou fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala. Nou remersie li pou so bann faver ki li'nn fer lor nou. Se vreman se bann faver imans ki li finn fer nou rezwenn pou nou bann salat, pou nou bann jouma, pou nou bann khoutba, apre plis ki 2 mwa absans, 2 mwa fermtir. Vreman, se enn faver de lapar Allah subhanahu wa ta'ala. Dayer, Allah subhanahu wa ta'ala, so bann faver, li imans lor nou. Li imans, selman nou pa realiz li. Parski limem li dir nou, وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Si to esey kont faver Allah ki'nn fer lor zot, lor nou, لا تحصوها. Nou pa pou resi total zot tou. Sitan ena faver lor nou. Selman nou pa realiz li. Si nou konpar nou enn tipe, noumem dan nou ti lil, avek bann lezot pei, nou kapav trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala so faver vreman lor nou. Si nou get enn tipe avek sa pandemi ki'nn fek traverse la, le nomb de ka, le nomb de mor, le nomb d'infeksion ki'nn finn gagne, nou arive kapav dir, wi, se inikman par faver Allah subhanahu wa ta'ala ki nou prezan isi, mo ser frer. Kan li'nn dir nou, وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Nou pa pou resi total sa kantite faver la. E donk, le pli inportan ladan, se kwa, mes chers frères? Le pli inportan ladan, se nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki li fer nou rekonet so bann faver. Sa ki inportan. Parski rekonet faver Allah, lerla nou pou et rekonesan anver li. Parski limem li azoute, li kontign dir, li dir nou, "Innal insana la zalumun kaffar." Tre sertennman, insan, li tre ingra, li tre inzis. Kan? Kan nou nepli rekonet faver Allah subhanahu wa ta'ala lor nou, mes chers frères. Sa kom introdiksion, nou kapav dir. E osi, nou demann li ki anvway so benediksion lor so bienneme Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, lor so lafami, lor so bann konpagnon, e osi lor sakenn parmi nou prezan isi. Amin. San okenn dout, mes chers frères et sœurs, san okenn dout, lemond tou antie, lemond tou antie finn fer fas a enn sitiasion san presedan, san presedan avek sa pandemi de COVID-19 la. Zame finn ariv sa, de lemond antie paralize koumsa. Si inn fini arive isi, nou pena konesans de sa. E si nou get bien, dan nou pei Moris, sa kiksoz ki nou traverse la, sa bann senario ki'nn zwe dan nou lavi la, boukou parmi nou finn ariv sa premie fwa dan nou lavi. Malgre nou seve inn blan, malgre nou labarb inn blan, zame nou finn viv sa. Kan nou rapel enn tipe ki finn bizin pas apepre 4 er tan dan enn sipermarse dan reling, finn fer plis ki 1 er tan, 2 er tan pou al gagn bobonn gaz. Kan nou finn viv sa? Premie fwa dan nou lavi, mes chers frères. Le port de mask, pa'nn abitie ar sa. Pe agase ar li. Premie fwa nou viv sa, mes chers frères. Le mo konfinnman mem, komie pa ti kone ki ete sa? Konfinnman, ki ete sa? Ferme partou, zame nou tande. La nou pe tann dir lisansiman, pert danplwa, travay, pa kone ki pou arive. Fermtir lekol pandan komie mwa? Premie fwa gagn sa kantite konze lekol la. Nou kapav dir, pa'nn finn viv sa, mes chers frères. Konfinnman, lisansiman, Ramadan konfine. Kan nou finn viv sa? Tarawi lakaz, 30 zour, zame. Masjid ferme dan Ramadan, zame nou panse sa, mes chers frères. E ena mem pe dir nou gagn Eid inpe fad-fad. Nou gagn Eid inpe fad-fad mem sa lane la. Premie fwa finn zwe sa dan nou lavi. Ziska mem, nou pous li pli lwin ankor. Masjidul Haram dezerte. Le de Haram, Makka e Madina, vid. Mataf pena personn. Kan nou deza trouv sa? Tou pare negatif. Tou pare difisil. Inkietid. Nespa? Me dan tou sa negativite la, Allah ek dir nou, Allah ek dir nou, "Inna ma'al usri yusra." Leker gagn soulazman. De repriz Allah repet sa ar nou. Dan Soura Shahr, nou konn bien. "Inna ma'al usri yusra." Ki tre sertennman, avek enn difikilte, avek ma'a, ena enn fasilite. Hein? Ena enn fasilite avek enn difikilte, a de repriz Allah dir nou sa. Wi, mes chers frères, nou khotba pou lor la zordi. Nou khotba pou lor la ki dan sa negativite ki nou trouve la, nou al tir enn laspe pozitif ladan. Rod lapozitivite dan negativite. Nou khotba pou lor la zordi, mes chers frères. Nou partaz trwa refleksion. Trwa refleksion ki pou amenn nou tir enn lide pozitif avek sa pandemi ki nou finn viv la. Ena enn lide pozitif ladan, parski ayat Koran pa kapav manti. "Inna ma'al usri yusra." Dimann Allah dwa ki donn nou enn regar ki nou tir pozitivite dan enn kiksoz koumsa. Koumsi dire, mo donn nou enn paralel pou konpran. Enn ti paralel. Nou pe ale lor sime nef, nou trouv enn aksidan. Nou temwin enn aksidan grav. Kat larou anler. Total loss masinn la. Dan tou sa ki pe paret negatif la, nou tann dir sofer la vivan. Pozitif ta. Omwin to ankor anvi dan sa aksidan la. Koumsa mem, Dan tou sa ki nou tann dir, lisansiman, pert danplwa, paralizi de lekonomi, nanye pa rantre, nanye pa pe sorti dan pei la, peniri, nou pe tann tou sa bann term negatif la, me antan ki enn mizilman, kone ki tir enn pozitivite ladan. Tir enn kiksoz pozitif ladan. Sa nou khotba pou ete. Nou pou ena trwa pwin, de dan premie parti khotba, enn trwaziem dan deziem parti. Premie pwin ki nou avoye, mes chers frères et sœurs, kouma nou konn tre bien, Allah subhanahu wa ta'ala finn kre tou kiksoz. Li mem li dir nou, "Allahu khaliqu kulli shay." Li'nn kre tou kiksoz. Kiksoz ki nou kone, kiksoz ki nou trouve, kiksoz ki nou konpran. Wi. Me anmemtan, li osi, li dir nou, "Wa yakhluqu ma la ta'lamun." Mo'nn kre kiksoz ki zot pa kone, zot pa trouve, zot pa pou konpran. Lede li'nn kre. E si nou realiz bien, nou al get enn tipe, ki kiksoz ki'nn paraliz sa lemond la? Enn viris. Enn viris. Get definision viris dan diksioner ki li dir nou. Se kwa enn viris? C'est un agent infectieux très minuscule. Très minuscule, tre tipti, ki pe zwe lor enn dimansion, sa viris la. Li pe zwe lor enn dimansion de 20 à 30 nanomètres. Mo dir bien mo mo, nanomet. Pa santimet la, pa milimet la, nanomet. Pli tipti, 20 à 30 nanomètres. Ki pa mem vizib a ley ni, pa trouv li. Ki pa mem vizib dan bann mikroskop normal, pa trouv li. Kan pou trouv li, se selman dan bann electron microscope, bann mikroskop spesialize, la to trouv li. La isi pou trouv li la, fode to grandi li omwin 100 000 fwa, papa. Nou fini perdi. Fini perdi la. Kan Allah inn dir twa, mo'nn kre kiksoz to pa kone. Se vre. Ki to grandi enn kiksoz 100 000 fwa, ou kone ki nou pe koze la? Lerla apre, lerla ki pou al trouv li. Ba la, ki to'nn kre, Allah? Ki to'nn kre, Allah? Enn ti konparezon sinp pou nou konpran. Ki apel grandi enn kiksoz 100 000 fwa. Pou nou arive konpran grandi enn kiksoz 100 000 fwa, pran enn lagrin diri, fer li vinn gran groser enn stad foutbol. Sa ki apel grandi 100 000 fwa. Ki sa ki pe fer lemond tranble la, sa paraliz sa lemond la net. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Inn kre kiksoz ki to pa kone, mes chers frères. Ki premie refleksion nou tire ladan? Ki premie refleksion nou tire ladan? Allah, how great you are, Allah. Kouma to gran, ya Allah. Ki to'nn kre enn kiksoz koumsa an 2020, nou apel nou la. Paraliz nou. Kan to dir sa fraz Allahu Akbar la, met li desann dan to leker. Allah, vreman to gran, ya Allah. Allahu Akbar. Allah, to'nn kre sa pou paraliz sa lemond la. Pa fouti fer nanye. Ki kalite Rab nou pe adore? Li pa pe ador ninport ki la, mes chers frères. Non. Allah sa. Get sa pouvwar la. E de lot kote, other side of the coin, Allah, kouma to gran. E get kouma nou tipti nou divan li. Get kouma nou tipti divan li. Ki kalite nou feb divan li. Si nou get nou bien, ki nou vo lor sa later la? Ki nou vo? Taler nou pou dres saf la. Taler nou tou pou dres saf. Konbien plas nou pran lor later? Konbien plas? Zis sa ki nou de lipie pran, samem tou. Zis sa ki nou de lipie pran, samem tou. Pran to pli bel dirizan, ziska to dernie dimoun la, hein? Zis sa ki to de lipie pran, samem to okipe. E pourtan, insan, nou apel nou intelektiel. Nou apel nou intelektiel. Nou'nn al fer letour lor lalinn. Nou pe fer demars pou al lor Mars la. Nou'nn tir enn lopital dan 10 zour, nou bliye? Pa ti tir enn lopital dan later pandan 10 zour selman? Tousala, to pa pe fouti gagn vaksin. Kouma nou tipti. How small we are, mes chers frères. Premie refleksion, mazinn bien, le pouvoir d'Allah va vinn badine avek li. This is Allah. Rapel noumem kouma nou tipti devan sa Rab la. Ninport ki kalite nivo ledikasion nou'nn arive, ninport ki kalite pwisans nou'nn gagne lor sa later la, nou ankor tipti devan li. Parski li pe tou arete. Li pe tou lockdown. Enn pa bouze. Par so larme. Par so larme. Allah ena larme. Allah ena larme, mes chers frères. Larme Allah se ki? Larme Allah se ki? Virus. Virus. Ababil, tipti zwazo. Tipti zwazo pa ti pous larme lelefan. Ababil, Sourah Fil. Tipti kayou, ti ena kayou dan so labek, ti zet lor larme lelefan. This is Allah, so larme. Larme Allah se ki? Divan ki ti fini pep Ad. So larme se ki? Vag ti nway pep Nouh alayhis salam. Sa se larme Allah, fourmi, virus, tapaz, ti fini pep Thamoud. Get Allah so larme, li kapav tou fini. Nou insan, pa challenge Allah zame. Ninport ki kantite intelektiel to arive, pa challenge sa Rab la. Parski nou pa pou kapav. Sa ki li pe rapel nou par sa pandemi la. Par sa pandemi ki nou trouv tou lok, tir sa konklizion la ladan. Reget nou pozision lor later vizavi sa Rab la. E enn dernie lexanp pou nou kapav konpran li enn tipe pli resan, pli resan, pou montre pa rod challenge Allah. Titanic. Nou tou konn Titanic, inn gagn apepre 100 an. Titanic, le gro bato Titanic. So konsepter, selwi ki ti ranz bato la, kan li get sa sedev la, kan li get limansite sa bato la, ki li dir? "Even God cannot sink it." Ay, ki to al dir, papa? "Even God cannot sink it." Mem Bondie pa pou kapav koul li sa. Sitan li imans. Ki'nn montre nou listwar? Dan so premie vwayaz mem li ale. Dan so premie sorti, nofraz. Pa challenge li, papa. Pa challenge li. Aksepte nou, nou insan, li, li Rab. Aksepte. Sa nou premie refleksion ki nou tire lor la. Le pouvoir d'Allah, sa enn. Deziem, mes chers frères, deziem refleksion ki nou kapav tire. Boukou plas Allah dan Koran dir nou, boukou plas, apepre enn douzenn de plas, li fer nou kone ki kan insan dan difikilte, nou tap so laport. Plizier plas. Kouma li dir nou, par exanp, "فإذا مس الإنسان ضر دعانا." Se kan enn insan dan difikilte, دعانا, li fer lapel a Allah. Allah pou saple. E dan Allah so sazes, zame li repros enn insan kan nou tap so laport. Zame. Dan so sazes sa. Sa mantalite repros la, se nou ki insan ki ena. Ah, la to konn mwa dan difikilte. Ah, kan to dan difikilte, ki to tap mo laport? Sa insan. Allah non, zame li repros insan dan difikilte. Kan li repros nou selma? Kan? Li repros nou kan li tir nou dan difikilte la, to fer koumadir to pa ti konn li. La li repros nou. Kot li dir nou, فلما, kan mo'nn sap zot, فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض. Se kan mo'nn sap twa dan difikilte, to fer koumadir to pa ti konn mwa. To koumans fer rebel lor later. Wi, mes chers frères, la sitiasion nou bizin fer atansion la. La sitiasion ki nou bizin fer tre atansion. Pa montre lingratitid anver sa Rab la. Pa montre lingratitid anver sa Rab la, sirtou dan sa bann moman la. Lor seki li pare, alhamdulillah, nou kapav dir. On se dirige vers un retour à la normale dan nou pei. Alhamdulillah, nou komers pe reouver. Nou masjid inn reouver. Nou bann lekol pou rerantre. Kas pou rerant dan nou biznes. Alhamdulillah, wi. Me pa fer koumadir to pa ti konn Allah avan. Mazinn lemwa avril, me, mars. Mazinn sa bann mwa la, kot nou ti pe trouv toulezour le nomb de ka ti pe ogmante dan nou pei. Le nomb de mor ti pe ogmante dan nou pei. Vreman, nou ti gagn ti lakrint dan nou leker. Fer sa ki nou kontan. Atansion, lasitiasion vinn inzerab dan Moris. Nou ti devlop enn ti lakrint. Ninport kisannla li ti kapav dir, "Ya Allah, Ya Allah, ki pou arive si sitiasion la ti vinn inzerab?" Me alhamdulillah, on se dirige vers un retour à la normale. Alhamdulillah, nou kapav dir. Me pa montre to pa ti konn Allah avan. Pa montre to pa ti konn li avan, mes chers frères. Non. Li'nn donn nou enn Ramadan ladan, pa pou nanye sa, hein. Li'nn donn nou enn Ramadan konfine, pa pou nanye. Kontign parey apre. Kontign dan mem direksion apre, mes chers frères. Deziem refleksion. Konn Allah dan fasilite, li pou konn nou dan difikilte. Deziem refleksion. Konn li dan fasilite, li pou konn twa dan difikilte. La sitiasion la, la. Pa montre lingratitid anver Allah. Nou de pwin lor la. Enn, le pouvwar d'Allah, res insan divan li. E deziem, konn li dan fasilite pou li konn nou dan difikilte. Trwaziem, nou get dan deziem parti khoutba. وما علينا إلا البلاغ. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Donk, nou khoutba, prinsipalman, li pe baz azordi lor post-Covid-19. Apre Covid-19, ki bann refleksion antan ki enn mizilman, ki bann panse ki nou kapav tir enn pozitivite dan sa kiksoz la. Nou get de pwin, nou trwaziem pwin pou azordi, trwaziem. Atraver sa pandemi la, mes chers frères et sœurs, li'nn finn esey eliminn sa lespri de siperiorite lor lezot dimoun. Li'nn finn tir sa lespri de siperiorite lor lezot. Lasiperiorite de enn dimoun lor enn lot, oubien lasiperiorite de enn pei lor enn lot. Si nou get bien, sa viris la finn atak kisannla? Ninport ki, mes chers frères. Ninport ki. Sef deta finn gagn sa dan lemond. Prins finn gagn sa. Minis dan Pakistan finn mor avek sa. Ki li pe montre nou? Pa nou larzan ki protez nou. Pa nou pozision ki protez nou. Non. Pa siperyer lor enn lot, par nou larzan nou pa pou gagne, non. Par lepei. Si nou get bien bann pei ki finn atenn, selman bann pei oksidanto, Amerik, Lerop, non, mem pei arab. Mem pei arab finn gagn sa. Ki pou amenn pou nou dir kwa? Ki sa pandemi la pe montre nou ki eliminn sa lespri de siperiorite ant diferans ant blan ek nwar, arab, non-arab, eropeen, non-eropeen, nous sommes tous des égaux divan Allah. Nous sommes tous des égaux divan Allah. Si nou get bien resaman la, sa lespri de siperiorite la pe ronz Lamerik zordi la. Pe fer Lamerik kao. Par sa bann lespri de siperiorite lor enn lot. Me Lislam, koste zepol avek zepol to frer. Nous sommes tous des égaux divan Allah. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fini fer nou konn sa verite la. Linn fer nou konn sa verite la plizier bann ane de sela. Ki li ti dir nou? Enn Arab le non siperyer lor enn non-Arab. Enn non-Arab le non siperyer lor enn Arab. Nous sommes tous des égaux. Sel diferans ki vini divan nou opre d'Allah, kouma nou pou diferansie nou depi Allah la? إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Le plus noble parmi vous auprès d'Allah, c'est celui qui est plus pieux parmi nous là. Celui ki ena pli boukou taqwa dan so leker. Celui ki ena pli boukou frayer pou Allah. Celui ki ena siperiorite divan Allah parmi nou. Pa par nou larzan, pa dan ki pei nou ne, pa lor kouler nou lapo. Non. Nous sommes tous des égaux. Fer zefor pou devlop lakrint pou Allah leplis, pou nou gagne viktwar kot li. Sa ki li pe amenn sa lespri la. Pa diferansie lor lezot. Pa montre nou siperyer lor nou travayer, amenn li lor nou aster. Pa montre nou siperyer lor nou travayer akoz mo pey twa. Wi, Bangladesh sa pa fer nanye. Non. Pa montre nou siperyer lor nou vwazin akoz nou ena lakaz letaz. Non. Pa montre nou siperyer lor nou fami, dan nou manm de nou fami, akoz nou zanfan dokter. Non. Non, mes chers frères. Nous sommes tous des égaux devant Allah. Sel diferans, finn de to taqwa. Resanti prezans Allah ninport kot to ete. Resanti prezans Allah ninport kot to ete. To dan Moris, to andeor Moris. To dan to travay, to andeor. Sa ki pou fer twa gagn akse opre d'Allah leplis. Leplis. Pa dan bann diferans mondenn. Sa trwaziem refleksion, mes chers frères. Kan nou get sa bann sitiasion la atraver lemond, non, mem pei arab finn gagne. Nous sommes pas supérieurs. Zis devlop nou taqwa lor la, mes chers frères. Voilà. Kom konklizion, nou kapav tire lor la, mes chers frères et sœurs, ki nou kapav dir ki nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala ki, atraver sa Covid la, atraver sa pandemi la, the post-Covid, kouma nou apel li, apre Covid-19, nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala ki fer nou vinn enn pli bon dimoun. Li fer nou vinn enn pli bon mizilman e li fer nou vinn enn pli bon musalli. Sa osi nou bizin dimande, mes chers frères. Sa osi nou bizin dimande. E ki nou dimann li ki nou tir enn pozitivite ladan. Inna ma'al usri yusra. E nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala ki li protez nou, li protez nou fami, li protez nou landrwa, li protez nou pei kont bann kalamite, kont bann pandemi koumsa, ki vreman inn sekwe nou tou. Ninport kisannla nou kapav dir, nous sommes pas à l'abri. Me dimann Allah subhanahu wa ta'ala so proteksion. Sel zarm ki nou ena, se nou dua. Dua, sel kiksoz kapav sanz enn dimoun so destin. Dua kapav sanz enn dimoun so destin sa. Nou fokaliz lor la, mes chers frères, afin ki nou kontign progrese dan nou dunya e dan nou akhirat osi. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.